Hen bethau anghofiedig, Mihangel Morgan. Mae hi yn nofel gaboledig sy'n nodweddiadol o sgrifennu clyfar a chrefftus, Mihangel Morgan. Stori arswyd yw hi, ac mae yn llwyddo i godi cryd ar y darllenydd. Ond mae hefyd yn ymdrin â'r gorffennol. Mae'n gorffennol yn cael ei ddarnio a'i ddifetha, a mae hynny hefyd yn codi arswyd. Mae'n llwyddo i greu astudiaeth o natur y cof a dyn a'i waddol. Dydy'r pentrefwyr ddim yn chwarae tricio arno ni, meddwn ni. Wath os dim un marc yn yr eira o gwmpas y tŷ, dwi wedi edrych drwy bob ffenest. Doedd Harry ddim wedi argyhoeddi. Beth am y lleisiau? Roedd e wedi clywed lan lofft yn y parlwr ac yn y llyfrgell fwyaf. Ac roedd e'n siŵr bod rhywun wedi dod i'r tŷ pan o'n i yn y pentre. Wath roedd e wedi clywed sŵn trad ar y grisiau a doedd dim modd camsyniad y sŵn na. Llygod oedd yr unig esboniad. Ond dwi ddim yn siŵr pa un oedd Harry yn ei ofni fwyaf. Llygod yn teir pentrefwyr.